Teruntuk pelakor, anu bongoh mie. Mun saq aran mele sosor semame dengan jeq minimal pejabat daerah atau pengusaha sukses keq. Adeq mauq nikmati kepeng sampe metoaq. Mun ntan jodoh melagun. Ini saq irup belang satan men sosor. Impan senine anak kan bae kemput-tamput. Malik kem side nonoaq dateng yaq begodan. Ini adeq mem tebeng kepeng 100.000 mau kecemoh. Di mem tepemeli pentol kance es campur doang masih waidi. Mewah lalu temparanan. He, de mase iku bae tutuq lain bedurus kepeng, pokok mauq pati angan em dinde. Mumoh mauq rebut mame saq merikuq model, lemaq iye yang penyesal muri dinde memparanan. Ndeqman malik kuangan kamput-tamput maraq tanadon senine pertame. Sengaq mumoh merariq jeq tidak semanis pas mbe beraye dinde memparanan. Em tetep lelah berangen. Apalagi mun duah merariq senine pertame. Perasa-rasa amin rujuk, perasa-rasa am iye kance nelpon. Eh, pokoken makan hati doang em mauq. Ndeq mata bahagie pokoken mauq jari perebut naon. Nah laguq, lamun mame saq berduit, saq bedompet tebal lem sosor jeq ini mah tetep seneng. Ndeq masar nantihin gajian em tebeng kepeng. Iye em sosor jeq mendingen. Soalen men macam-macam di luar sana inden. Dong side nyerak-nyerak am kumpul aset untuk jaga-jaga. Seget lemaq em tetendang demi nine baru malik. Oleh momaq teseang setidakn mauq menghasilkan. Jah bongo lalu menjadi pelakor. Wah, em saq receh nyampah am malik. Ih, aneh.